Lectio epistoli primi beatio annis apostoli. Carissimi, diligamus in vicem, qualiam caritas ex Deo est, et omnis qui dicit ex Deo natus est, et coniosit Deum. Qui non dilicit, non coniovit Deum, qualiam Deus caritas est. In hoc apparuit caritas Dei in nobis, qualiam filium sum unigenitum misit Deus in mundum, ut vivamus per eum. In hoc est caritas, non quasi nos dilexerimus Deum, sed quoniam ipse dilexit nos, et misit filium sum propitiationem pro peccatis nostris. Carissimi, si sic Deus dilexit nos, et nos debemus alter utrum, diligere. Deum nemo viditum quam, si diligamus in vicem Deus in nobis manet, et caritas eius in nobis consummata est. In hoc coniosimus quoniam in ipso manemus et imse in nobis, quoniam de spiritu suo dedit nobis. Et nos vidimus et testificamur quoniam pater misit filium salvatorem mundi. Quisque confessus fuerit, Iesus est filius Dei, Deus in ipso manet, et ipse in Deum. Et nos qui credidimus novimus caritatem quam habet Deus in nobis. Deus caritas est, et qui manet in caritate in Deo manet, et Deus in eo manet. Verbum Domini, Deo gratias.